Hansi poolkaitsja Aleksander Sakarluka , palju õnne , väga raske mäng , 1-0 võit , no mis su esimene emotsioon praegu on sees ? No on väga mõnus , et me võitsime , ma mõtlen , et oli täna viigi mäng , aga edu oli meie poolt ja see on väga tähtsam , 3 punktid . No millega te selle lõpuks ikkagi enda kasuks ära kallutasite , tänu millele ? No ma ei tea , me tahtsime võita ja me mängisime lõpuni ja siis lõime seda väravat . Nagu sa ütlesid , mäng tegelikult tundus olevat selline viigimäng , esimene poolek , oled sa nõus , oli väga-väga rahulik ja selline aeglane mäng ja no teine poolek natukene läks kiiremaks ? Jah , ma olin nõus , et esimene poolek oli raske , no raske oli , no kuidas öelda , siis mängida , ma ei tea , miks , aga tegelikult teine poolek oli natukene parem . no kokkuvõttes tabelisse vaadates , kas see kindlustas teile ära 6. koha ? Jah. Usud ? Jah , usun . olgu , aitäh sulle , Aleksander , ja palju jõudu .